pasados estuvimos hablando sobre el bruxismo en adultos. Soy la doctora Dafne Bisolte y en este video vamos a hablar de una patología que va en un aumento impresionante, el bruxismo en niños. No te lo puedes perder. El bruxismo, como ya lo hemos comentado, es el apretamiento o el rechinamiento de los dientes. Lo impactante de esta época es que estamos viendo niños de menos de 3 años incluso con esta patología que normalmente lo veíamos en pacientes adultos. ¿Cuáles son las causas principales? Sabiendo que el bruxismo es una consecuencia del estrés que pueden llevar a un niño de 3, de 2 o de 5 años a tener esta patología y en muchos casos muy marcada. Principalmente vivimos en una época tecnológica. Básicamente el niño está invirtiendo demasiado tiempo en lo que son videojuegos. Si usted está o ha tenido la experiencia de jugar videojuegos o tener niños que juegan videojuegos, ellos pasan en una constante ansiedad tratando de lograr pasar mundos, ganar a otras personas. En el momento que se le retira el videojuego, pues esa ansiedad muy probablemente continúe y esos son pacientes que de repente usted tiene problemas para quitarle los videojuegos, usted tiene problemas para que, o sea, les cambie incluso el humor. La forma en que se ha ligado esto con esta patología es que obviamente si no tiene videojuegos, si no está en esa condición o incluso estando en el mismo proceso de ganar mundos o ganarle a otro contrincante, empieza a apretar y a rechinar dientes y ese efecto puede permanecer en su vida diaria. La otra condición es que vivimos en una época donde lamentablemente las separaciones o los divorcios o un ambiente familiar conflictivo afecta a los niños. Puede ser que usted diga, no, yo no llevo conflictos al frente de nuestro hijo, pero por cosas que son un poquito más amplias de entender, el niño si está en un ambiente donde no hay cordialidad, donde no hay amabilidad, donde no hay amor, aunque usted sea de esas parejas que no pelea al frente de los niños por cosas ya comprobadas científicamente, el niño lo sabe y el niño lo siente y obviamente él trata de descargar ese que a su edad es un estrés a través de esta patología. Y la otra condición es que también en esta misma época demandante de conocimiento, las cargas de estudio son superiores, son súper mayores para niños de 3, 4, 5 años. Muchas veces en el mismo afán de nuestra autorrealización, entonces empezamos a recargar a los niños con estándares educativos súper altos cuando muchos de nosotros a esas épocas solamente íbamos a la escuela 4 o 5 horas, regresábamos a la casa y jugábamos el resto de la tarde. Entonces esas demandas que hay a nivel escolar, cabe mencionar el bullying que muchos de ellos pueden estar viviendo a nivel escolar, el niño de repente empieza a descargar rechinando los dientes y como el tabú o lo que se conoce normalmente en nuestras ciudades o nuestros pueblos es que el niño tiene lombrices, usted va y le hace un té de guanábana o de lo que sea y usted piensa solucionar ese tema. Lamentablemente esa no es la realidad, de hecho no hay todavía ningún estudio que respalde que rechinar de los dientes tenga alguna relación con parásitos. El manejo de los niños es bastante complicado tomando en cuenta de que hay cosas que no se le pueden hacer a los niños. El protocolo que nosotros hemos ideado como clínica principalmente va basado en cambiar los estándares o el día a día del niño. Por ejemplo, tiene que invertir en el niño, tiene que haber una inversión de tiempo en una disciplina deportiva, ya sea ballet, natación es la que yo más recomiendo, ¿no? Para que el niño salga al aire libre. Tiene que evitar, es muy fácil tener un niño que es sumamente activo y lamentablemente muchas de las mamás nosotros damos la tablet y nos desconectamos. El ser padre y madre demanda un esfuerzo que lo veíamos en nuestros abuelos y en nuestros antecesores, que si el niño no quería comer, se sentaba uno ahí, la abuela, hasta que el niño comiera. Si el niño quería jugar, nosotros teníamos que venir del trabajo cansados y ponernos a correr. Ahora llegamos de los trabajos, le damos unas tablets, nos desconectamos.
Usted tiene que crear un ambiente donde usted llegue del trabajo con todo el cansancio que llega y sentarse a cenar con su hijo, a hablar con ese niño y luego hacer una rutina de acostarlo a dormir, la cual debe incluir un baño a temperatura tibia, un ambiente en su cuarto donde incluya musicoterapia, donde incluya aromaterapia. Usted, si puede hacer masajes. Usted no tiene que ser experto. Lo que necesita el niño es el contacto con su padre o con su madre, de una caricia que sea afectiva. Lo que muchos hemos perdido es leerle cuentos a los niños antes de dormir. Cuando usted lleva todo este proceso de forma disciplinada, por un lapso de 3 meses, y usted no ve mayores cambios, yo como odontólogo tengo que tomar la decisión de buscar una interconsulta a nivel de psicología, y si aún a nivel de psicología no logramos que el niño pues suelte el hábito, entonces tenemos ya que utilizar, según sea el caso, férulas que en el caso de ellos tienen que ser fijas para poder descargar ese problema. Espero que esta información le haya servido a usted, y si su niño está padeciendo, usted está notando que en las noches rechina o tiene este tipo de problemas, no dude en traerlos a nuestra clínica. Recuerda seguirnos en todas nuestras redes sociales como Dental Spa Adasa, Instagram, Facebook y nuestro canal de YouTube. Además, si quieres sacar citas con nosotros, es únicamente por el WhatsApp que aparece aquí en pantalla. Nos vemos en el próximo video.